Шупашкарта ҫӳп-ҫап пуҫтармалли ҫӗнӗ машинӑсем туянма палӑртаҫҫӗ. Вӗсем хытӑ каяшсене вырӑнтах лапчӑтаҫҫӗ. Икӗ диван пӗр кубла метр пулсан машина харӑсах 100 диван лапчӑтса хула тулашне илсе тухма пултарать. Ҫӗнӗлӗхпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе паллашрӗ. Ҫак автомашина ҫӳп-ҫап калӑпӑшне пӑхмасть. 5 минут хушшинче дивана та, холодильнике те лапчӑтса преслама пултарать. Ӑна ют ҫӗршывра шутласа кӑларнӑ, Орлов облаҫӗнче пуҫтарнӑ. Шупашкарта унпа тӗрӗслев майӗпе усӑ кураҫҫӗ. Сергей Иванов водитель спецавтохозяйство пӗрлешӳре тахҫананпах ӗҫлет. Мӗнпур ҫӗнӗлӗхе хӑй тӗрӗслеме кӑмӑллать. Ку машина руль умне ларсанах килӗшнине пӗлтерет. Ку машина пысӑк габаритлӑ мусорсене питӗ лайӑх тиет. Ман вара кнопка пусмалли анчах юлать. Спецавтохозяйство пӗрлешӳн тепӗр ҫӗнӗлӗхӗ нумаях мар туяннӑ МАН маркӑллӑ ҫӳп-ҫап турттаракан автомашина. Вӑл пысӑках мар пулнӑран хӗсӗк урамсене те ҫӑмӑллӑнах кӗрсе тухать. Кузова ҫӳп-ҫап нумай кӗнӗрен ӑна каялла майла чуптарса тӑкакланмалла мар. Ҫав вӑхӑтрах сывлӑш та сахалрах вараланать. Асӑннӑ машина 15 кубометр таран хытӑ каяша тирпейлеме пултарать. Ӑна вырӑнтах лапчӑтнӑран кузова 40 кубометр каяш кӗрет. Шупашкарта хальлӗхе кун пек ҫӗнӗлӗх пӗрре ҫеҫ-ха, ҫитес ҫул вара татах туянма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.